fáin na gaanta bhí ar shiúlóirí fud fad na hÉireann bia a chuirda. An tréimhse idir Marta agus Baltaine an tréimhse ba Iacra, na bavaga bhí ar fáil leis an taistilí a chothú. Tugu an bharna ocrach ar an tréimhse seo. Anis, tá beirtear in é teach le chéile na na lehéid de thoras a dhéanú sa tréimhse Iacra seo. Frank McKinney, éascara ilte ó chuige olú, agus darach ó mar a chu, tróirí sléimhteachta a tá na chonaí a guaga muin. Agus gan ach bun stóras bia acu, tógi siad na seoltaí a gundaí an dúin. Le haid a thuirt ar chundaí chéirí. Sin sin ruidir tháinig muid bun honne. Agus éidir taistil, áil na fir taistil fadó, buna siad úsáid as a gud skillana agus taithí le teacht ar bhia. Well, ein spínt a go cágartan dul inis. Well, tá muid go yes, go cheantar Connemara, agus tá locha go leoran. Níor bhisilm an rud bhfuil dúla go mána dhéanú agus sin chuileo go chur ar nisce. Agus ar a léirscail an seo tá ballad ar bhainnim conga, an tíam ghfuil áhan tá lochaínta chun sin ghfuil sé fordafah, so mar a miste leat ba bhhailm gáin sin. Yes, mína má. Aber, féidir gartan chur bailach beaga dhéanamh. Chúla gurbh Ileán ann, Ileán ómí agus bhfuil annach chuid cníní ar an Ileán sin. Agus beidir meach deiscin roinn selig agus brethir rud éigin, brethir chonín. Bhfuil selig deanta go ar choníní ribh seo? No, níl, ach bhí ceach meach chud achar sin, brethir roinn chonín, an bhí beag mar sin. Ar fud cúpla le bí na lads ag taistil timpeall Connemara. Cé tar fáil mar sin don toirithir ocrach. Ar thiúran na Gaillimhe agus Wio, tá fírinne i mitas íchleintse planda. Tá séasúr na héascareachta an, agus tá lach na curbe a líonú le bric is bradain. Bei Frank ar win na muice. Agus iad a gilchanga, Fisríonn na stócaí mitas airsa a tá godóin fan talú. Achar dús, cunniní. Agus é site ó thuí den chlochan ar chósta hir na Gaillimhe, is Ileán tríide é Ileán ómí. Is féidir golas deachan de hiúil na gas má tá an tríide leat. Níl le deanú ag na stócaí ach na córthaí a leanstan. Bhí pobal mór an seo tre ach tá sé mór an buanaithe anis, cé go bhfuil an pobal cunniní ag fáas de hir. Tá loraigh na gunniní le fáil gachaid, cé nach bhfuil na cunniní héin le feiceáil. Cé go bhfuil cad ag na stócaí cunniní a chealaigh ar an Ileán, tá cuma éiféiseach ar an chrán tábhail a réí darach. Go háirithe nuair a heagtar nach raibh chrán tábhail ina lá ag Frank ná ag darach ó bhí siad ina buaistí. Déanann si cleachtú ag géirí buidil a bhuailú. Tá buidil den méid céarna le cunnín de ar cosalaachta. Buail an buidil, buail an cunnín. Níl se chomh forast agus a híl siad, agus seasan an buidil gan bharnú. Aistríonn siad cos farige le tiilliú clocha eil, ach do réir mar chláachtain siad a grinneas díríoachta buail an tobaiste iad. Tá muid ar Ileán ómí ait bhfuil flúirteach choníní le gcónaí an, agus tá muid súpa mór le go bhí muid ceann, well, sin an plán a bíogaine go dtí cúpla bámaid ó hin. Bhí muid an seo an chladach agus muid ag clachtú leis an catapulta tugaine agus well, go dé thar le darach. Bhris an díal rud, hit se sa chéile ach neidir cad eile bheith súlagat le €50 chahabhar ar giúrlé táchtach mar seo. So, tá mu chnéireachta é thocrú agus
Nada chad muna níana é ho crú be mí ocroch. Sa tróna tagan na coinní amach fa chunne éir uair. Tá darach ag dreidim leo. Agus ag fannacht cúil le gaoth agus ísel de réir chéile tagan sé faoiad ar chudáibh. Ní heag le Frank a gaí inis go mé an cláchtú ina chuidú aige an targaid a bhfuilú. Níor bhfuil darach a dhé. A réon na lads tacticí. Frank atá dús caiineachta inis ach in anad ionsaí tosaí bunan sé tríal as an taobh. Is gairid go bhfuil Frank faoi ad arthar agus le darach mar ar feire tá gach duine dírithe ar an targaid. Scaoileann Frank leis ach téann sé ar fórail. Le teach na híthe aithníonn na stógaí a go deasnú, agus bunan sé tríal as curthaige níos éigeíoí. Chrann sé dola agus tosaíonn a gaí. Ach is ihe ocrachaí ihe nacht. An waidin dar gionn agus leidrí an gaí. Hecail Frank na dola, fecail ar cheap siad a dhé. Ach níl cumar a waithe rudaí. Ní ar mór ná ar na linan seo. Bhí coinní go leor an mai go leor sníthe réir. Ach bhí sin de Jackar fáil adlo. Thurmuid na gastí seo síos ar na puil tháríthe. Ach sílam gróisiid. Ró gáil, ró fechalach. Cé go bhagan na stógaí Ellen Omi agus an dá lá chomh fada lena chéile, bhain siad sult as aileacht garú an Elainn neamhghrách seo. Is suil na sealagraachta, bhíonn an tauliaad amanaí agus amanaí ní bhíonn. A níorí seo fuair drong coinní an bua ar na lads, agus ní heigleo a go bhéh dúil le hán níos fearr an chiadú eile. Ag taistil trí Conamara sa dearú buineann na stógaí conga amach. Tá clú ar an bhaileabhaig seo ar thorann na Gaillimhe agus Weo ar fud an dóin mar hiú don scanan The Quiet Man. Tá clú ar an cheantar a tá site i do Loch Churbe agus Loch Masca margheall ar chhlaat iascaireacht. Fainn Frank cad iascaireachta agus cuirdaíonn sé an áit is fearr. Tá má tíomh le abhainn conga agus cluisim ghfuil bradan an ag an amsead an líon. Na dear dúine áitiúla nachfuil in irid sin an ag an mómantse tan tuisce masra ísisiil ach tá brac an go fearr sin cumáid agus go hairí híos ag bell na hain tíomh leis an loch. Tásúm an seo lear an bhála chéan ar an písa isce seo tá cuma iontachair ach mar bhfuil mór ag tarlú beidir go rahama síos go béal le locha agus tíomhmuid go dé tan sin. Ach, tá mar súla go mé písa bradan na brac agin den tíine ar nat. Sí iontacha bheith ar gur chuileaga ar an uisce agus ghfuil éisc teach go báir isce fanna chunne agus go féidir le taon rud a chur le céile a tá ionta cosa leis agus go bhí tú éisc leis. Go gcurann tú dala molú gur an éisc. Agus tá sin níos Jackar an amar le híle. Tá brac cliste. Tás acu go dé ar chóirmhéir an isce agus ghlací siad le sin amháin. Mar sin de chuir mhór le fólam agus is skillar le hé ach mar éiríonn leat brac a capú ar an mó sin. Tá sás a bhir le dhéagail leis agus tá blas ó bhad níos sibhre ar níos mar galar.
Gur bo éascareachta na mánach ar na fóthratha atá aice le Frank. Thóg mánaí áitiúla é sa 5 nó sa 6 híos déag. Mar aon le tealacht don amsir uair, tá cóla thógala an. Áitir curú angach le cabbí éasca bhí agáil thairs na hiscí híos faoi a cheapú. A far éir, níor chuid í sin le Frank. Rihann se le darach go bhfuil dríocht ag buint le fleidireacht, agus sucraíonn se iirecht do Winchestí. Sin bhád níos fearnis. Scuil leis. Bhí sin furfa. Scuil leis ro. Yeah. Ar halú Caisleán Ashford, taispan an Frank na bunscillanna do darach. Míonn se cuid na technicí fínealta a bhaineann na lína a helagan. Arás. Seo deacu le Frank a haspant do darach clíhastí de chuig bhumaite is fiche. Sceart. Glacad se git an níos fuide tá hí chuig bliana is fiche a haspant. Bheith anna hiúin mar cuirí glóiristeach ar na héisc as cuirí bhuaimeteach ar Frank. Táimseach an dul I gcéascátá sé amagam seán chéidir dom an saiseo íoscach dhéanamh dom go mór an réim leis. Níl an trealamh ceartúm ach duine sé an bhart. Nuair tá me géascracht is taithe go James a go dón an am héin. Ní thucailm ar a cadéad na smuintí atá gáil tríd me chhlagan, or níl aon cibh níl go marthú agus mé géascracht. Is taithe go míam sa áite ag an eile, go thomlan. Fáinne tú rithim leis an cast agus mar sin, agus an sin stopan tú ag smuintú ar an éascracht ar Harbí. Nar hasníonn se sin níl sa an cábhfuil me. Níl sa an cábhfuil me an sin. Tá sé a dhéanamh a rud haon agus is taithe gur sin chud an suamhneas a bhaineann leis an éascaracht. Agus is taithe gur sin an tarraingt agus an phléisiúr an sin cumáid. Suamhneas omlan agat. In níomhrann siúranta a chluig, agus began seansanna, níor cheap siad a dhé, agus é ag ó halas, iríonn siad is. Hín fá a dóir leat ná airg linn íoscáil in ácht. Sin mar tá éascaracht, an amní bí an tálaat, an amní ní bhíon. Bhain tú soltas? Anna solta, bhuinas anna hanefas. Ceapan nína mé rí sé. Well, sin é. Níos ar drochuir ar tar seo caiimid ru ag an éige ach má tá tú an gáilisteach ar do scaiste agus seo dhéanú tá sínta phléisiúrtha bí bhuias gan nó nach míú. Se sin é a mínas cumlum, well, is cuma gur ná bheras ar íos ach ní chuir sé sin astam braim ag íoscach ar ríis mar seo. Tá lá eilagainn, te cumid ar eiste mar a thugus tíomh muid. An teachtain seo tá na lads ag taisteal trí chonachta, agus go dtí inis ní ró an fóraiste forasta. Ar an ómaí, dúí leis na cunneaní fannacht sláán. Agus iad ar an chorab, bhí an éascaracht máil. Le na néir de tógáil ón éascaracht ar feidh tamil, scrúdaíonn na stócaí cuilte chonga. Agus iad idir lech Masca agus lech na Caribe, tá clú ar chuilte conga as a góris plúisina. Thar na mílte bliain rinneú na plúisina, nuair a tháinig isce ó na lochanna isteach, agus de réir a chéile thuaslig an éalchlách híos faoi. Tá muid in seo i tach eile na manaigh, plúis dúrcha fuair híos fin talamh. Dúsáid na manaigh an plúis seo chun bí a staráil as a chéamh nó. Tá sreáin a rit tríd rud a chimód an téir uair.
Dína an seftúil be na mánig. Thógad manister coseáin, áitgribh tacht bhradán agus bhreac go rialta. As an seo, bhí cisnóir acu chun an bia a soráil. Tá na céad blian an ó bhí úsáid fracticiúil ag daoine leis na pluaiseanna. Tá réimse mai fiagúilre ina chonaí an inis, chuilíneach do chrú díaltó go baige san éirú. Níos fuide a ra an réon, taiscealan na stócaí pluais eile go dóin faoin talú. Pluais a chreistear atá mar hiú do vitas ó bhainean na grá agus cailehaint. Agus mar tala chuid waiscíalta mar seo, tá dríocht don, agus rud nachhfuil ag na stócaí. Éasc. Bhí leanann ina gcónaí in san cheantar seo, agus iad go mór an rá le chéile. Ach fudaíú an fearr san ihe agus caiithú isteach in san loch é. Go gcuirid in é sin, tháinig muintir na háite, brac sífúil in san isce is tí sa flúis an seo. Bhí an chalín óg crí briste den air a bhí goidte uthí. Agus faoi dhearú Jimmy si as réirt ar fád. Agus dear muintir na háite go gcuirid in é sin gur tháinig siad brac buáin san isce hís an seo taobh leis an brac sífúil. Creideann daoine gur sin saothar na sióga, gur chuir siad an leanann le chéile a ríist san isce a bhfuirim brac le chéile go deo. Leis na scéalta seo faoi bhia agus éasc, socraíonn Frank gur maiid dá obair a dhéanú ar scéal éisc chéin ó changa. Ag deanú a bhealaí ar áist ag an loch, socraíonn Frank gol go dtí an áid chéarna a ró sé héin agus darach a réir. Ach be chur hiigad difriúil ag an iarraí seo. Tá spinner agam an seo. Chuir man spinner amach, bei sé géascaracht bhád ní stimne in san isce ná mar bhí na chuileagaí agus beidir go deachmuid ar brac agus ar bratan. Bei sin níos deacraigh Francanis nó tá lán níos mó tráachta ar an óin le líonan lé, le buid fearantarachta, lán tharasarí, agus iad a géirí spléchú a ail ar Isle of Innisfree, The Quiet Man. Faighan fáid fortacht, ach níl de dhear Frank ach éasc. Le líon do Frank bheith éascaracht, chuirdaíonn darach na cuilte má gúird, feiceáil an bhfuil foraiste glas ar fáil. Seo libh an chratha. Bhí tréimhse ann sa maníisina. Agus cheaptaí do bheith a plándar nó báil an gcorp, go laisach sé ein galar nó ein tinnis a bhí buint leis an máil sin. I gás an libh seo, tuis gúil an gas an a dhearag ar fad, ceaptaí go laisach sé cuasaí fulla. Fórcha amach ó hin gúil annachad vitamin agus mínaí sa phláda seo. Agus tá tríthe leis ag a chomá. Tá sé simú gúil ólaíocht an le aniu a tuairt cintú ar an sean ólas a bhí na daoine maidir le leis. Nis, níl blasró deas ar na dilóga, ach mar sin hain tomchan éithe mar saléid. Agus úsáid mín de bláthna chomá. Ceart sin níos sé ró deas ach tá maithas ann, so tomchan éithe. Maidir le cursaí éascaireachta, ní raibh an táigh Frank leis an spinner, ná leis an saoú gréithach. Bhag sé ra go dtí áit níos ciúine ar an loch, agus thuaigh sé ráist ag an mhó is fearr leis, mar atá fleidereacht. Agus a chlú mar éascaire a mhuil, ní mór dá bre ar rud éigean. Flesk sé sin amachchas an isce.
scanner sem mé. Tá sé leidir. Fao dhearúta éiscear an lína agam. Tá sé dilaí a chreidmhail ach fuair Frank Grem an cailleog a chiad éirí. Brach galanta, réad an freichtan. Brach galanta. Agus sin é. Waim a go chud mhór brú orm inniu náhar nach bhfuair muid coníní ar na linn. Ní bhfuair muid éascan seo ní agus híl me just ná mé óhéon rud le híthe agin mar is ceartach. Seo é. Má bras ásta. Éasc bre agus biú an éireacht. Tíú le Páirc Gardá tháinig dearach ar Flandaí a dteocha leis a bháiliú. Is toch bhfuil aithnig achtain ar an gapóg an óige, tún sé fuisamh ó dhón an tóg, as sa sé trothúil go míon dá Flanda a fásil na chéile. Sa chéad chu go damda, dúsáití na duilleoga mar vindeláin a chréachtaí. Churn sé bisisechartha trí an chréacht a glanna as a dhúna. Ach aniu tá midnach na duilleoga úsáid mar glasra. Bhí cheart na duilleoga óga úsáid, agus is gá iad a ní agus a bheirú go maith. Seo haon fiocha dáin, agus tá sé éasca aithint an na delgan ar fad atá air. Ag amta difriúla den blian, is féidir páirt na difriúla den planda a ithe. San raach buine mid úsáid as an gas. Sa Sara, itar na duilleoga agus na bláhanna, ach aniu tá midnach an gas a ithe. Seo haon gas an isis tan delgan agus na duilleoga glanta dó, agus seo haon páirt mé mid i githe. Caithimid an crecin a bhaint dó agus an lár be sé sin olamh linithe. Fiocha dain don Ginger. Is mai an rud gur rug Frank ar an frío chuirsa. Aha, seo é. Woo! Yeah! Seo gait. Anis. Bras ásta leis. An fearr, sin é. Béla, bia. Agus béla blásta. Cumói, seo rud táhaidí. An bhá. Inis agus éasco gin faoi dhearú tá muid an béla ar olbhú. Deanna me brac le fiochadán agus copóg. Chun an siasca dhéanú, líon é le him, le garliog agus onion. Clúda muid sin le tinfoil agus chur isteach in san sinní é. Agus leis an bhrac seo tá me tóis gan leacha sé 10 nó 15 bómanse. Ar an áhar gur plandaí óga iad, tá muid chun an fiochadán éithe alb. Chun an copóg a chócracht, chuir muid é ar gul in isce ar fáid tamlín mai, go dtí go bhfuil an blas géir imithe. Agus ar an áhar ghfuil tinní lásta ginne, tá muid chun rint prataí a chaithú isteach na grésaí cumáid. Mar hatníonn se le. Tá sé thbáir. Agus go háirithe chuimid chun nuir sin tribláid chun an díal rud áil. Sé seán spísis céarna leis an brac farige ach tá blasta froil orthú. Nis sin an capóg. Níos sin roihág. Níl. Níos ar roiháid. Fácha míad ní bhacha mí chudáil dó bhíthe. Mis go dtí fan fóchadán. Ní sé jazz. Níl blas leidir bailach bháin na bailach eile leis. Dírí go mhaith leis na lads. Níor éirí siad as agus tá siad a gcíthe mar a bheith ríthe antú. Fiú mas tíomh muoit an chaisleán atá siad. An teartan se thugainn, bé na stócaí ag blaisiú fíor isce íon ag gan daon chláir. Ní jazz.
I gilruis tugann siad ómós dóibh siúd a fuair buas sa gcóirta mór. Agus ar Loch Dergat, tá siad ag seilg liúis. A nacht imol. Lauro Tristan le Mícheál Ó Hay faoin na leabharnú dánta Slán le Héireann, agus tá Jesse agus Walk am an targeachta i ríist ar Breaking Bad in teannacht ar TG4.